Phung kaham norok jotono lamsogo ang tei waisa kwtal vlog o. Ang tabok ready wng paijak malungni school o thangani hi bike to bo ready wng paijak, bo hwnkhe driver no call khaiwi tongo, bwswk jora rok phaiwi de tongkha hi. Oro jaga o borok hwnkhe belai no Jambra tola o asoklai tonglaio, buma bwsa nukholiya, satung kwpra mani bangwi nukliya. Ama torok hwnkhe belai no joga laiwi tongo. Tini hwnkhe belai no bablung torok thangnai ha, bai bwsa torok thang painai ha hwnkhe ba. Miya phro de phai kha o norok bai bwsa. O, oklwi phro phaio bai bwsa torok ang box paila. Mui to tongjak ya hwnkhe raiti kok paio. Hwnkhe bablung hwnkhe belai no he mobile nai tong lang kha. Yang malung hwnkhe belai no phaijak koi. Malung hwnkhe belai no lwngka no wanajagwi tongo. Tini boni result manai ha phung khe ba bahai bo wngnai siya. Porikha roma ha de nwng sadi. Porikha roma khe si wngnai sinai ble hwnkhe nwng si siya na. Roma bo exam. Roma bo hinle sala ha hai phano bahai wngnai siya do. Hai phano bo wanajagwi tongo ta. Hwnkhe siya ta roma bo de roma ya. Thang khe si sinai bwswk rok no number ma nuk khe no si sinai number ma khe si bwswk roma o roma ya sinai ble number bai si hwnkhe ba. Khe nok singo hwnkhe ama torok bai bwsa torok jugalwi tonglaibo phunuknai norok no. Samo nagu ole ama ready wngwi tongo. Bai bwsa bo ready wngwi tongo hai he. Bablung muni hwnkhe belai no camera tachak di wng tongo do bo. Lachijagwi tongtho ta, chwrai ba mobile mangno nailaiwi tonglaila ha. Bai koto hwnkhe ringwi tongo ano, thanglai sinai hi. Sati tobo tei malung, thanglai sinai. Hwnkhe bai bwsa ba photo bujaknai hi sable. Bai bwsa, first ko daiti photo bujaknai hwnkhe. Bai koto ang bai bwsa khe tabok photo bujaklaini chong tongo, thangya swkang. Chwngbo tabok school o ma thangnai hwnkhe ba, kisa daiti wnglai tonglai hwnble daiti ma thangnai hwnkhe ba. Hwnkhe chwng tabok photo bujaklaigra. Phaisita, bai bwsa, haiya ma khe ba phaistika. Thang painai he bai bwsa bo hwnkhe tei bophro rogo malainai siya ble hwnkhe ba. Last photo wngtwi lang ta, last photo ya. Hai phano bujagwi chini bangwi hwnkhe last wngkha lang ta tini ni bangwi ta hwnkhe kakma pailaini hwnkhe ba chwng tabok photo bujaklaigra. Bok chini nokni ukhalaila hai he. Chini nok omo khe totoi song nok do, yang si chini nok, nok nuk khna. Chwng tabok chini lama o hinglai tonglaila ha malung khe bwskang bwskango. Boni result manai phung khe ba wanajak tong ha ta bwskang bwskang hingwi tong ha. Yang khe buini nok rok ta. Omo khe chini para nung ha ta. Hathai kuchuk ma si chini para o. Twi rok ok ba phung hathai kuchuk ni bangwi. Heel juta rok se thumaya. Ang yang bwlai heel juta se thupjak, hingmaya wng tong ha kisa. Satung bo paui tong ha, ba sati toi phai ha. Sati kwtal bo pai se ya ha, thai ang ha. Se tongmani no no. Toi ma phai la ha. Bai koto hwnkhe bwskang bwskang thangwi tongo, gari bo sok phai la ha phung khe ba. Soisa si phai lang kha chini loge loge. Thanglaigra chwng tabok. Dogano achuklai tonglaio, gari naisinglaiwi lollipop chai tongha. Oi! Chini gari se phaiya kho. Phaisiko bai thang hwnle. Aswk tongphalaigra chwng khe. Chakrak chai tongha. Bablung, nwng cha phaisidi omo lollipop. Bablung phaijak ta obono. Lollipop cha rwi rosnai bai rok phaina ha. Chini gari le just phaiya kho wngkha ba. Lollipop. Yan hade Bablung. Yan hade chwla naithokma si Bablung. Le bai bwsa. Ya ama wngkha bai bwsani batak sejna rok twisa. Buini dogano se achuklai tonglai bo gari sahoma se phailiya. Lama o si. Le bai bwsa. Boni bai ni ungkulogo achuk tongwi chala ha. Thok hande chocolate. Thokya. Kwtwi no cha di result ma twi rogo kwtwi cha khe se kaham result manai. Na Bablung. Ha? Thogo de. Nini khe kwkhwrang colour de. Green colour de. Go, nuk di. Te. Saste ako. Maka buini dogan do, hwnkhe chwng buini dogano no achuklaiwi tongkha ta yang cha khaimani jaga o. Gari naisinglaiwi tongkha, amo hwnkhe buini gari si. O chwng gari reserve sahormani de phailang chongma se bo swngya amo. Hwnkhe lama ta. O swi rok phaibai langkho. Chocolate thokjagwi chai tongkha babolong mani. Gari bo phaliya. Buini bike rok simi se chalok phai tongbai su. Yana hodi ko tei malai khana ta video rok phano sak mano rok laisnai ko da babolong. O chini gari bo phaliyo reserve nalai mansi. Nwng ka wanajak tongkha tei bwle no. Omo de? Gari phailang chini gari tabok chwng kai thang sinai oro jaga o. Chwng tabok malungni school o thangwi phailai laha. Hwnkhe bazar rogo bo thangwi phailai laha do hinadi. Manwi twilaijak, momo rok twijak, hwnkhe ri rok kisa masa nalaimani. Hwnkhe malung bo lengjagwi tonglaha. Boni result maha tele pass lenglaha, hai phano number kom. Number kom bai pass wnglaha ta. Gari rok song song lai tongo yang digi. Hwnkhe ano bazar ble tini malung mai okhoijak mai. Okhoijak tong hwnkhe ba. Ang ganda rok phai de. Ang swngma swngma nai wngkha ba bwkha rok. Wngkha duk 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 tongha. Malungni mask swngna phuru ta. Mai khujak mai chai. Mai khujagwi singra chai tongo hinwi samani si, mai chai tongo hinwi sao ang belai mani si kok rok koroi paina. Nogo sogwi laigra chwng tabok. Chakra khai chai tongo rwngle. Chini para bisingo tabok hwnkhe sokphai ang chwng. Hachal man bangwi doi sogwi ya. Lama o block khai manliya nangkhe lengo. Gari rok bo song song beleng khe. Khaimaya wng ta lengo khe gari rok bo hai hothat sara phai pai khe khe gari rok chukrujaknai si khaimaya ta. Bike to bolongkha lengjagwi tongo, bag rok twijak wngkha ba. Guys, ang tabok nokati o manwi song tongo, songbaijak no wnglaha, mai simi no boksai tongo, hwnkhe mui bo moto twi tongo, sejana songwi tongo, hwnkhe sejana bai omo toma swkang bok tongha kwkhwrang kwkhwrang khe dalok. Ang mui bo mungsa swdai. Tisi pok bai o data, data bai sejana bwthai khe songwi tongo nogo ba sejana kaijak tang ba sejana masala ha. Hwnkhe amatrok bo nera sing khe ba borok thwijak hwnkhe ba hwnkhe ang chwng to chaya ble hwnkhe chwng chini bata mui to tongo hwnkhe amatrok to chabai hwnkhe ba amatrok ni bata hwnkhe nera mi songwi tongo ta hwnkhe moto twi no tongha hai phano bwtwi rang ya kha do hwnkhe bwtwi rang rogwi tongha. Hwnkhe tma tma mui rok songkha, norok phunuknai nai tongdi norok. Obo amatrok ni bata nera mi sejana bai tei swprak norok samani data. songwi tongo. Moi, mosa no klai tongkha, bwtwi kisa tongkha, hwnkhe ba bwtwi no rang rogwi rosnai chong tongo ta, hwnkhe mai bo tei kisa kolok sokya hwnkhe yang mai songwi tongo phunuknai. Kutukma sala hwnwi no phunukmani ani yak kuk pailakha. Mai kutuk ya kho do, hwnkhe yang khe ang mai songo. Yang khe tok bahan moso deng khaijak tongo. Tok bahan moso deng kisi tete chwng aphrai bai kheno si chanai khe aphrai sa sa khanai tok bahan moso deng no bo thokjak ya hwnkhe ba ang malong bai chanai khe yang khe tok bahan moso deng khaimani bwtwi tongo do hi pengmani. Hwnkhe aphrai to chaya ble boni batang moi tongo o jaga o. Ang songmani phunuknai norokno hai kisa kisa phunugwi rosnai. Tini bazar din tangba tok bahan bai alok tomato khe songjak khe yang khe alok bai phantok. Bo hwnkhe berma rwjak no swkang phro siya hwnkhe ba. Norokno phunukmani yakugwi paikha. Kutung nango hwnkhe ba. Tabuk mui rok mai rok mobile hwnkhe chwng mai chanai. Sari kaham rokno ang tabok nokha bo saichung ma tong tongkha. Bai bwswk bo thangwi paila hwnkhe bike o tongkha bano dukano thangha cha nungmani hwn. Ang khe bano cha nungliya. Bokhorok bo saliya ang khe bo cha nungliya. Baba. Ha? Malong phaiwi bono ama ring phaiwi. Thaipung khaklaha ang tini telangani him kwbangma no khakna han do hai phano chikon chikon ni naidi ang thaipung khakmani khe sejana bo khaknai hi chong tongo do hai phano khakmaya kho khana de khaknai siya kho do ama phai khe sejana sari de khaknai khana de phai o khaknai khana thang tangba ang bophoro khaknai swngwi khaksinai chong tongha hwnkhe ama bo cha nungmani thanglaha do hwnkhe ang tabok saichung dahai nokhlao tong tongha da chwrai bwsarok tongbai bo thung tongbai bo. Oya nokla o chwrai rok kungkila bo pungwi tongo. Ang khe o tongha thangliya dukan rogo bazar rogo bo thang phaijak hwnkhe ba. Soi hwnkhe chini kutung hwnkhe bano thuwi tongha. Chwng je jaga o thango, o jaga o no chini kutung rephre bo chwngno. Thuwi tongha pura rala hamba bo chini kutung bo. Boyos wngjak jala hamba bo bo. Lwngkha khasijak mani sijak ya, khasijak ma sini swi. Tok mangnwi thwiya kho ama trokni ada chai tongo gandaro phunuknai norokno. Malong khe bano him phai tongo. Malong khe teng himgwi phai tongo. Phai de malong, biyang thangnai ba nini dolok tongo. Ur nini dolok tong, thang sida kho. Bon dolok bai malaiwi tongo. Hwnkhe tini porikha bo pass wnglaha, number kom phano pass wnglaha, fail wngma sele pass wngma jakuk belai wngkha pass wngkha porikha bo. Hwnkhe thaipung norokno phunuknai chong tongo do, bwswk thaipung ang tini khakmani bwswk to norokno phunuknai naidi norok. Aswk si bwlwi tei si chikon chikon no phalo. Kaibwswk bo ek, dui, tin, char, pasta thaipung. Ang thokjago do thaipung, ama duru rok khe thokjago. Amani yakni se bwsa sungjak thogo. Ang ani yakni se thokjak ya, ama duru rok khe ang nijini yakni thokjak ya ama rok. Ani nokni ama bo mui rok sung kwrwng. Hwnkhe tei ani bwkrajwk bo sungna rwng gwlwng kano. Thokjago ta ang borokni yakni ama hwnma ba yak se borokni juda kuk hwnkhe thogo ta. Hwnkhe ang nije sungmani hwnkhe thokjakya ta aswk. Thaipung beleng twi si kakya kho. Kagrwthwng ang kheno twlangni yak gap nang paiha. Norokno phunukmani. Horo tabok kori kori chalai tonglaio malong bai kwnwi, malong bai biscuit party khai tongo, bo hwnkhe Maggi chawi tongo. Bo si riyok chaklangma chai lwngkha swk tong suo. Hai twi rok nungsa nungsa wngwi ma tong suo riyok chakmani. Omo Maggi phano do riyok cha chiboni mosola hani bangwi se riyok belai. Hwnkhe ang bo tabuk cha tong ta, kurkuri chala ha do kisa pai ha. Chalai da so. Le yang khe belai o Maggi ni spicy mosla. Mosla hinai di hot. Hot and spicy hinwi rwjak. O rwjak o lwngkano riyok ta. Sungwi chakhe riyokya do. Hai kwthwng chakhe se riyokgo. Hai bolwi chakhe ta riyok ta. Malong le hai riyok chagwi chai tong ha. Belai di riyok. Aro chainai se gya. Aswk. Tabok khe kurkure chanai ang. Harom hare, harom hare, tongna bole. Ri hoi to hani ama. Koro koboi se hai Maggi chawi tong se o malong le. Riyok sa goble hopho. Roko roko boi se hai Maggi chai tong se bo. Asa hakhe se hai roko boi se Maggi chawa ang le thokjakya o. Sungjakya no kha le Maggi se thokjakya bo se bo le hakhe se roko boi se chawi tongo. Riyok kha. Hai riyok ma rong se chala hang khe bata sa ste bok sanai.